Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan ngadai kemah, ya. Dan aku harap dak katik yang buang sampah sembarangan, dak katik yang aneh-aneh lah, ya. Siap. Siap. Di hutan itu pokoknya dak boleh ngapa-ngapain lah. Pokoknya sesuai dengan standar kita, oke? Oke, siap. Siap. Ada berapa kita hitung dari situ? Satu, dua, tiga, empat, lima. Enam, tujuh, delapan. Oke, ada orang sembilan, ya. Dan barang udah semua? Udah. Siap, udah, itu udah. Kompak ya? Siap. Ye, hutan. Sampai hutan. Wow. Ngapo perasaan cak agak serem? Ay, serem ini, ya. Agak aneh. Di mana ini? Cak dak enak-enak perasaan. Sepeda apa, Pak? Masuk, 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 masuk. Masuk, masuk. Bang, Bang. Wow. Gimana ini? Yo, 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 dak usah di sini yo, raso-raso aku dak lemak. Cak mano jadi, tenang bae, tenang bae. Balik bae kito. Dak usah lah, Pe, melok bae, tenang bae. Aku takut. Apa, apa, apa? Dak bakal nyesal kito camping di sini. Oi, Bobby. Ke bang sini, kau ni diem bae. Ku tak tahu apa yang terjadi antara aku dan kau. Yang ku tahu pasti ku benci nangis sendiri. Tendanya lah sudah. Hah? Sudah siap tenda? Siap, ya. Oi, kau ni boleh lah, kau ni selain culun ado kepacaan. Iyo. Sendiri, sakitku tetap sendiri. Stop. Gelap nah. Ya, yang cowok begerak lah, yang cowok ni cari kayu bakar. Ya sudah, biar aku yang nyari kayu bakar. Kau culun. Kau sama siapa? Sama culun ya, biar aku. Hati-hati, bro. Hati. Lanjut, bro. Lanjut, lanjut, lanjut. Gitar. Itu lu. Madak ye. Hutan sebesak yang dak katek kayu. Itu kayu. Ai, kau ni lolo pulo, itu batang, kan kayu lolo. Oh iya, eh. Ai, kau ni. Pai, pai. Andai kau lemah, aku yakin kau pasti bisa bangkit. Jangan anggap kau sendiri, hadapi. Ada aku di sini. Walau dia kini telah lama dihidupku dan sampai kita Oi, aku permisi dulu, eh. Ngapo, nak mano? Nak pipis, sakit perut. Samo siapo kau? Epa. Yuk. Oh, sudah. Hati-hati, be. Yo. Hati-hati. Lanjut lagi. Kerja. Ngapo? Ngapo? Ngapo kamu? Gilo. Ado pocong sano tadi, Kak. Di mano pocong? Sano, sano, sano. Di mano pocongnya? Sekalian aku nak ngevlog. Eh, ayo. Jangan lu, memang ado nian di sini. Ah, dak takut. Tahayul ini. Mano ado? Ayo, ayo. Sini dulu. Jangan, yo. Ngapo? Jangan sini, yo. Bahaya, yo. Biarlah. Ayo, sini, yo. Biarlah budak itu, biarlah budak dua ikut sok-sokan. Biarlah budak itu. Hello guys, kita di tengah-tengah hutan. Mano? Mano pocong? Jadi kawan kita tadi ada pocong. Enggak tahu yang kaki. Pocong apa? Ada pocong di sini. Kak, kami nak tidur, eh. Ya udah, tidurlah. Sehatlah kamu, eh. Kami jago dari luar, be jagoi. Acak ngaji dari dalam. Iya. Ai, gilo nian, busuk nian, awo dah itu. Aduh, dah. Kaget dulu. Kenapa pocong itu tadi belari kok gitu? Seolah-olah kita juga setan. Iya, apa kita yang setan? Ah, kita dah lagi. Bah. Kaget dulu, Cong. Kami ni mengas nian, Cong. Tolong, Cong. Ayo, sudah lah. Lari dulu, Cong. Iya, iya, iya. Duduk dulu, Beb, duduk. Aduh. Acep dulu, Cong. Aduh. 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 Oh, dua kali, yo. Siapa itu? Cak pocong. Kau ngapain sini? Hah? Kamu. Senyum. Kau pulo jangan nakut wong. Apa dia ni? Ini pantai, ini gambar pantai. Minuman apa itu? Minuman manusia lah. Oh. Asa kau tanya. Enak ya, Mak? Eh, ambek lah. Sudah, jangan nakut wong lagi kau tu. Heeh. Baliklah ke alam kau. Eh, enggak. Oh, gilo nian. Cak dak katek hargo diri lagi. Pocong zaman sekarang ni. Ah, jadi manusia be. Aduh. Ah, iya, aku nak jadi Superman. Kok jangan nakut wong. Ngapo, Pak? Ai, gampang busuk nian. Ulang, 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 ulang. Ai, ai, gilo, gilo, gilo. Ai, gilo, ai, gilo. Ai, gilo, busuk nian aku. Ai, gak tahu jadi aku. Mantul deh. Guys, demi konten, guys. Awas keno rainyo. Awas keno rainyo. Ini hilang. Ini konten. Demi konten. Ini apa namanya? Matonyo. Kamu senyum, oh, kau ni cak itu nian. Demi konten, guys. Sini, lehek, lehek. Sini dulu, lehek dulu. Oh, lehek dulu. Oh, ya Allah, jangan kipas, ngepas, ngepas, ngepas. Ngepas. Biarlah kau pegang be nama ini. Sini, sini dulu, sini dulu yang penting. Iya, leher. Nah, ini leher dulu yang penting. Leher dulu. Yang di ini, yang di ini dikit be, yang di leher. Iya, di. Rambut ni apa dia model main? Biarlah, biarlah. Biarlah, jangan. Nah. Tengah-tengah ko, ini ko. Bocek. Ah, cek kau pula, cek ni. Iya, bener, Gar. Mandep tenggon kalau gagal lu. Ah, Allah.